Ysgolion cynradd yr Urdd Aberystwyth. Cannoedd o blant yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd a'r gystadleuaeth gyntaf, rygbi. Ond pa ysgolion sy'n yma heddiw? Ysgol Bwdalaw! Ysgol Ewyan! I chwarae rygbi, mae angen sgiliau, a mae gennym ni her i chi. Da chi'n barod amdani? Mae'r rheola yn syml. Taflwch y bel drwy'r hwp. Nid eisiau bod nhw'n syml. Y mwyaf o beli drwy'r hwp, y gorau. Oce, dyna ddigon o'r sgiliau. Sut mae'r diwrnod yn mynd hyd yma? Athyn ni mewn i'r gêm gyntaf a enillon ni... Beth oedd y sgwr? 7-5. 7-5. Ni ware 3 gêm o'r wrestling. A ni ennill 2! Ond cochyn. Ni wastad yn joio chwarae rygbi achos mae fe lot sport a ni'n mynd i cysleithio fel yr un. Merched, pam ni'n mynd i ennill? Achos ni'n digon brif! Gorau o'r gorau ni yw Sam! Sam! Mae fe fel supersonic, gwta! Go! Go! Waw, mae Sam yn supersonic. Nôl at y rygbi ac mi oedd y gystadleuaeth yn gyffroes iawn. Ac yn cyrraedd y rownd derfynol oedd tîm rygbi ysgol Abercynon yn erbyn tîm rygbi ysgol y Garnedd. Efo sgôr derfynol o 25 pwynt i 5, ysgol Abercynon oedd yn mynd â hi. A draw at y merched, ysgol Bro Teifi oedd yn herio ysgol Llwyn Derw. Y sgôr derfynol, 30 i Bro Teifi a 25 i Llwyn Derw. Da iawn chi, merched Bro Teifi!